Ahpai buga shat seng. Tsawm ra shakut pagaw nga naw. 38 lang na la, KBC hpung shawa zuphpawng. အဖျော်သမား။ အကျဝတ်ရမှာ။ အကျကလည်းဝတ်ရမှာ။ ဟေး ဆရာမ ဆရာကွာညီ လာကြည့်ယူရမှာ။ Tsawm ra. Nyau dak dak shaw jang gaw ngut me.